Чваш, Тудар, Пушкарт, Нухай, Рашерия, Алтай, Жигини, Шемьини, Керегень, Херге, Яхан, Тирхалахи, Бурнать, Безинчин, Чилай, Жахан, Елы, Иргибе, Палаштарма, Шувашкарда, Бухунче, Таванла, Регион 7, Перберне, Мингазакландарне, Шавра, Сидельдавра, Ларса, Сюцеявреш. Чуваш республикинче педембе шер шерм сагырнат сышыны келіштерзе бұрынать. Шавын бадайт тихалық папер жілге тупма білеген чуваш сен шерешінде мен бұр тереге бұштарма жұтланы. Рашей халық зен культуры центре біреміш худ терексен фестивальне ертерет. Культуру ба искусство дадымінже дыржаган зен, асчах сен, пулдарлық ұшкөне зен хастары зен паллах канашламалы сағалмар. Перин положа сплапер примбечи выхлана сплать, перин культура каждый халаган, хаин культури, каждый субъекра, хаин хазень истории везень, шам бада, шам зембе палаш сайбер, хамр шихану зене, культура жигана, экономика жигана везене, подембе хиргелезе яра сплать. Шавра сидельре, терек чельгизем, расшире, ты чельгизень рединже, менле вырын ежин заданыне, халах семьи плерех перберинбе худшинын ясуце явреш. Чельгебе культурна упразахвара сашреде перберинжен веренмели. Сағалмар. Тені ұлжын задырать болзанда, тереқсен культуринже пірбеклік сем нұмай. Балар трешкунда бұғынны зем. Ларақ күр жүзімбе бір тұслашар, тұслаш малла берін. Ларача күр жүзімбе тұслаш ны ұрлы, тада үйтті күр жүзімбе, аңларақ күр жүзімбе. Шағын бек ол тұслық шереплінет. Хамыр, юнажар бұрнаган шинзімбе, шинзіне пәліне. Өзен жылы ергізіне біліне, өзен историне біліне ол, бір-біріне хизеплемі юратма өрінде. Сергей Иванов, Мускавра, Адылжи регионе зенжен келіне шамрыксен бешлет. Яшкерім ғана жынже шамрыксен хайзен тұмари зене манзан ғайчырде зедражат бол. Мускава келген шваш сене бұғындарма тұржат бір, бұл шма халваратада тұтар сенбе, бұшқырт сенбе бірлешлет бір, мари халық ембе тұржашын шлеме. Бір-бір бірле тұсыл қара бұрмала дезе. Перен культурине аталандармала, бір-бірне пұлышмала, бір-бірінчен терлі практика зем, терлі вірене зем үлзе гыдартмала. И шавынбек вірензе и бір пара пударат бір хамыр күтіван культурине чергене ұпрама. Береміш тіл бұлыра палақ шіріп шығыну зем ергелеме евір. Еже бұжар заяна малала шаны да врза шлемелі шешілад. Республика Галарымвали, Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.